Être. Ou ne pas être. Telle est la question. Est-il plus noble pour une âme de souffrir les flèches et les coups d'une indigne fortune, ou de prendre les armes contre une mer de troubles, leur faire front et y mettre fin? Mourir. Dormir. Terminer par du sommeil. Les souffrances du cœur et les 1000 blessures qui sont le lot de la chair. C'est bien là le dénouement que l'on voudrait. Et avec quelle ardeur. Mourir. Dormir. Rêver. Peut-être. C'est l'obstacle. Si la terreur de quelque chose, après la mort, me troublait notre dessein, nous faisons préférer les mots que nous avons à d'autres. Obscur. Bien que la mort d'Hamlet, notre cher frère, soit un souvenir toujours neuf, et qu'il nous ait fallu garder nos cœurs en peine, voici. Notre raison a si fort lutté contre la nature, que sages dans le chagrin, nous pensons au roi, sans désormais nous oublier nous-mêmes. Veux-tu donc, Laërte? Mon redouté Seigneur, votre gracieux congé de repartir en France. Avec empressement, je suis venu au Danemark pour rendre hommage au jour du couronnement, mais ce devoir rempli, sire, je vous l'avoue. Mes pensées et mes vœux retrouvent la France et sollicitent humblement votre bienveillant congé. Jouis. Belle heure, Laërte. Profite de ton temps. Dépense-le au gré de tes plus charmantes vertus. Mais vous, Hamlet, mon neveu, mon fils, Bien moins fils que neveu, que tu ne veux. d'où vous vient que ces nuées vous assombrissent encore? Monseigneur, je suis bien trop proche du soleil. Il en est assez. Qu'y a-t-il dans ton cas qui te semble si singulier? Qui me semble? Madame, non, j'y ai. Je ne sais pas ce que sembler signifie. Ce n'est pas simplement cet habit d'encre, ma chère mère, et ce deuil solennel qu'il nous faut bien porter, non? Rien qu'il soit un aspect du chagrin qui peut me peindre au vrai. Mais ce que j'ai en moi, rien ne saura l'exprimer. C'est votre bon, votre louable naturel, Hamlet, qui rend à votre père ses devoirs funèbres. Mais ne l'oubliez pas, votre père perdit un père, ce père avait lui-même perdu le sien au projet de retourner aux écoles de Wittenberg. Il est à l'opposé de notre désir. Ou si l'Éternel n'avait pas voulu que l'on ne se tue pas, son père. Horreur! C'est un jardin d'herbes folles, que d'affreuses choses envahissent et couvrent. En être là, seulement 2 mois après sa mort, 2 mois, non même pas. Un roi si grand, pour ma mère si tendre, qui ne permettait pas que les vents du ciel passent trop durement sur son visage, et pourtant en 1 mois, je n'y pense plus. Bien, je suis venu aux obsèques de votre père. Ne te moque pas, mais dis plutôt que tu es venu au mariage de ma mère. Il est vrai, monseigneur, qui les a suivis de bien près. Économie. Économie, Horatio. Viande du repas funèbre ont été servis froids au festin des noces. J'aurais préféré rencontrer mon pire ennemi au ciel que de vivre un pareil jour. Monseigneur, il me semble que je l'ai vu cette nuit. Qui? Le roi votre père, monseigneur. J'étais la garde avec lui la 3e nuit.
Et à l'heure et sous l'apparence qu'il m'avait dite, confirmant chacun de ces mots, l'apparition est venue. J'ai pu reconnaître votre père. Ses mains ne sont pas plus semblables. Et où était-ce? Sur la terrasse du guet, monseigneur. Ne l'avez-vous rien dit? Si, monseigneur, mais il n'a pas répondu. Bien qu'une fois, il m'est semblé qu'il leva la tête et qu'il ébaucha un mouvement comme pour parler. Mais j'aurais voulu être là. Il vous eût frappé de stupeur. Probable. Il est resté longtemps. Je te prie, si tu as tenu secret jusqu'à présent ce que tu as vu, tais-le encore. Et quoi qu'il puisse advenir cette nuit, soumets-le à l'esprit et non à la langue. J'en serai gré à ton affection. Sur le rempart entre 11h et minuit, je viendrai te rejoindre. Le spectre de mon père, là. Tout n'est pas clair. Je soupçonne une traîtrise. Que la nuit n'est-elle venue? Adieu ma sœur. Et n'est-ce pas, quand les vents seront favorables et qu'une occasion s'offrira, ne faites pas l'endormi. Écrivez-moi. En doutez-vous? Pour ce qui est d'Hamlet et de ses futiles faveurs, n'y voyez qu'une fantaisie, le caprice d'un jeune sang. C'est la violette en sa prime saison, précoce mais sans durée, douce mais périssable. Le parfum et l'amusement d'une minute, rien de plus. Rien de plus que cela. Rien de plus. Car la croissance ne développe pas les seuls muscles ni la stature. À mesure que ce temple s'agrandit, le service de l'âme et de l'esprit se fait plus exigeant. Peut-être en ce moment vous aime-t-il, et rien d'impur ni de mensonger ne termine la noblesse de son désir. Mais voyez sa grandeur, et redoutez qu'il ne soit pas le maître de ses projets. Lui-même étant soumis à sa naissance. Il ne saurait, comme les gens de peu, se servir à son gré, car de son choix dépend le bien-être et la force de l'État. Ce qui fait que ce choix est limité par l'exigence, l'assentiment de ce corps dont il demeure la tête. S'il vous dit qu'il vous aime, allons. Que je te bénisse. Et prends bien soin de graver dans ton mémoire ces quelques préceptes-ci. Sur tes pensées, pas un mot. À celles qui seraient modérées et pas de suite. Sois familier et sans ombre de primauté. Les amis que tu as, une fois éprouvés, enclosés dans ton âme avec des barres de fer, mais n'eussent pas tes mains à bien accueillir le premier blanc-bec un peu à mort. Monseigneur, il m'a maintes fois fait l'offre ces derniers temps d'avoir de l'affection pour moi. De l'affection. Ta-ta-ta. Vous parlez comme une fille naïve qui ne sait rien de ces périlleuses circonstances. Ces offres, comme vous dites, y croyez-vous? Je ne sais ce que j'en dois penser, monseigneur. Eh bien, je vais vous le dire. Pensez que vous n'êtes qu'une enfant de prendre courage en comptant ces offres qui n'ont pas de valeur. Estimez-vous plus haute que de telles offres. Sinon, au risque d'essouffler ce pauvre mot à trop le faire courir, vous m'offrirez une autre petite sotte. Monseigneur, il me presse de son amour de la façon la plus honorable. Façon, comme vous dites. Façon. Il a garanti ses paroles, monseigneur, de tous les serments les plus sacrés. Piège pour une pécasse. L'homme, pour une tare fâcheuse de sa nature, ou par un défaut de naissance, mais en est-il coupable, puisqu'on ne choisit pas ses origines, ou qu'il cède à l'empire excessif d'une humeur qui renverse les tours de la raison, ou que l'habitude vienne à dénaturer ses plus belles manières, sera discrédité dans tous les examens les plus généraux pour cette faute particulière. Une goutte de mal noircit souvent la plus noble substance pour son plus grand péril. Horatio.
bien loin de minuit, je pense. Non, minuit sale. C'est bientôt l'heure, le spectre a coutume de la nuit. Seigneur, voici. Nous voilà. L'heure est bientôt venue de retourner aux flammes sulfureuses, torturantes. Ne me plains pas, mais attentivement écoute ce que je vais te révéler. Je suis l'esprit de ton père, condamné à errer de nuit et à jeûner le jour, tant que les noires fautes de ma vie ne seront pas consumées. Dormant dans mon berger, dans l'oncle vin, à cette heure calme, furtif, portant le suc maudit de l'ébénon, et il glissa par le porche de mes oreilles cette essence lépreuse, dont l'effet est si hostile au sang de l'homme, qu'aussi prompte que le vif argent, il se précipite avec une vigueur brutale dans le sang de l'homme. Tel fut mon sort, une éruption instantanée, comme une lèpre, boursoufla d'une croûte infâme ma tendre et saine peau. C'est ainsi que j'ai perdu la vie, ma couronne et ma reine, par la main d'un frère en dormant. Quand la fleur de mes péchés, je fus moissonné, sans communion, viatique, ni onction. Oui, envoyé sans m'être préparé devant mon juge avec tous mes défauts. Oh, c'est horrible, horrible, trop horrible. Si ton sang parle, ne le supporte pas. Ne souffre pas que la couche royale du Danemark soit un lit de luxure et d'inceste maudit. Mais de quelque façon que tu agisses, ne souille pas ta mère. C'est l'affaire du ciel et des ronces qui poussent dans son cœur pour la percer, pour la déchirer. Vite, adieu. Le verbe misant trahit que le matin est proche, en ternissant ses inutiles feux. Adieu. Adieu. Ne m'oublie pas. Ne m'oublie pas. Vers luisant trahit que le matin est proche, en ternissant ses inutiles feux. Il y a plus de choses dans la terre et dans le ciel, Horatio, que ta philosophie n'en rêve. Et maintenant, tout ce qu'un pauvre homme tel qu'Hamlet pourra te témoigner d'amitié et d'amour, tu l'auras. Dieu aidant. Et ici, par la grâce qui nous assiste, que jamais si étrange, si singulière soit ma conduite, car il se peut que je juge bon d'emprunter le manteau de la folie. Que jamais tu puisses révéler que tu sais quelque chose sur moi. Jure-moi cela. Le temps est hors des gonds. Ô sort maudit,
Tu veux que je sois né pour le rejoindre? Monseigneur, j'étais si effrayée. Par quoi, au nom du ciel? J'étais dans ma chambre, quand Seigneur Hamlet, pâle pour son âge, les genoux qui s'entrechoquaient, et la mine aussi pitoyable que si l'enfer lui relâchait pour dire ses horreurs, le voici qui se jette devant moi. Fou. Par amour pour toi. Je ne sais pas, mais je crains. Que t'a-t-il dit? Il me saisit par le poignet et m'a serré très fort, puis s'est éloigné de la longueur de son bras. Puis avec l'autre main, au-dessus des yeux, comme ceci, il m'a regardé au visage aussi fixement que s'il eût voulu me peindre. Il est resté longtemps comme cela, puis à la fin, secouant un peu mes bras, hochant par 3 fois la tête, il a poussé un soupir si profond et si pitoyable qu'il semblait que son corps allait éclater et mettre fin à ses jours. Avez-vous entendu parler de la métamorphose d'Hamlet? C'est bien le mot, puisque tout son être, même son apparence, ne sont plus ce qu'ils ont été. Quelles raisons, outre la mort d'un père, peuvent-elles le pousser à être ainsi aussi étranger à lui-même? Je n'en ai pas idée. Oh, mon suzerain, soyez assurés qu'il montrer grâce au roi comme à mon Dieu. Je vous donne un élan, mon service et mon âme. Et je crois bien, ou alors mon cerveau ne suit plus aussi sûrement qu'il le faisait le fils de l'enfer, que j'ai trouvé la cause des bizarreries d'Hamlet. Dis-le-moi, j'ai grand désir de l'entendre. Ce que ma fille obéissante m'a montré, me rapportant aussi toutes ces requêtes, leur forme, leur moment, leur lieu. Et quel accueil a-t-elle fait à son amour? Que pensez-vous de moi? Vous êtes un homme loyal et honorable. Je voudrais. Quand j'ai compris que cet amour prenait son essor, voici comment j'ai parlé. Monseigneur Hamlet est un prince, hors de ta sphère. C'est impossible, impossible. Je lui ai prescrit qu'elle se ferme à toutes ses requêtes, qu'elle n'accepte aucun message, je t'engage. Quand j'ai parlé, elle a fait fructifier mes bons conseils, et lui, déjà vrai, tomba, étant repoussé, dans la nostalgie, puis dans l'inappétence, puis l'insomnie, puis la faiblesse du corps, et puis celle de l'esprit, et toujours maintenant, dans cette folie qui, pour notre chagrin, est lieu à aujourd'hui. Mais comment nous en assurer? Vous savez qu'il marche parfois ici pendant des heures dans le vestibule. Ça coutume en effet. Dans un de ces moments-là, je lâche sur ma fille, et vous et moi sur la tapisserie, nous observons la rencontre. S'il n'aime pas, si ce n'est pas là-dessus qu'a trébuché sa raison, je renonce à sa vérité. Mon monseigneur Hamlet, comment allez-vous? Je vais. Me reconnaissez-vous, monseigneur? Parfaitement. Vous êtes un marchand de poissons. Certes non, monseigneur. Alors j'aurais aimé que vous fussiez aussi honnête. Honnête, monseigneur. Et oui, monsieur, un honnête homme, dans ce bas monde, on en trouvera un sur 10 000. C'est bien vrai, monseigneur. Si le soleil engendre des vers dans un chien crevé, laquelle charogne est bien digne d'être baisée. Vous avez une fille? Oui, monseigneur. Je n'ai pas ce soleil. Concevoir est une bénédiction, mais mon ami, veillez à la façon dont votre fille peut concevoir. Ma fille, toujours ma fille. Pourtant, il ne m'a pas reconnu d'abord. Il m'a pris pour un marchand de poissons. Il est pris. Et bien pris. Et c'est vrai que, dans ma jeunesse, je m'ai aussi beaucoup souffert par amour. Monseigneur. Des mots. Des mots. Des mots. Et rien qui les unisse, monseigneur. De qui parlez-vous? De ces mots dont vous parlez, monseigneur. La calomnie, monsieur. Car ce railleur prétend que les vieillards ont des barbes grises et un visage ripé. Toute chose, monsieur, dont je suis parfaitement convaincu, mais que je trouve déshonnête de coucher ainsi par écrit, car vous-même, monsieur, vous serez un jour aussi vieux que je le suis, pour peu que vous marchiez à reculons, comme un crabe.
manque pas de méthode. Ne souhaitez-vous pas vous mettre à l'abri de l'air, monseigneur? Si. Dans ma tombe. Oui, c'est vrai. Ni à l'abri de l'air. La folie est souvent un à propos dont la raison et l'entendement accoucheraient moins heureusement. Je vais le laisser. Et sans perdre de temps, préparer sa rencontre avec ma fille. Mon vénéré seigneur, je prends très humblement congé de vous. Vous ne pourrez rien prendre, monsieur, dont je ne sois plus avide de me défaire. Sinon de ma vie. Sinon de ma vie. Sinon de ma vie. Autre chose. Des comédiens sont sur le chemin, ils arrivent. Ils seront ici dans un moment. Parfait. Celui qui joue le roi sera le bienvenu. Mais mon oncle de père et ma tante de mère se trompent fort. Comment cela? Je ne suis fou que par vent de nord, nord-est. Par vent de sud, je sais reconnaître le faucon de l'épervier. Oh toi, que je suis content de te voir. Et tout de suite, comme les fauconniers de France, qui se jettent sur toute proie. Donne-nous un avant-goût de ton art. Quelque chose de passionné. Dis ce texte avec aisance, car si tu le déclames comme font tant de nos acteurs, mieux vaudrait le confier aux crieurs publics. Cela me blesse jusque dans l'âme d'entendre ces étourneaux sur leur perruque mettre en pièces les passions. Car tout excès de la modération naturelle s'éloigne de la fonction du théâtre, qui a pour objet de tendre un miroir à la nature. Outrer les effets, ou trop les affaiblir, c'est faire rire les ignorants, mais cela ne peut que désoler les gens d'esprit. J'ai vu jouer des comédiens qui, Dieu me pardonne, n'avaient ni l'allure d'un chrétien, ni celle d'un homme. Ils beuglaient de telle sorte que j'ai pensé qu'ils avaient été façonnés par quelque apprenti de la nature, tant ils singeaient abominablement l'espèce humaine. Ne laisse pas à ces pitres à l'avenir en faire plus que leur rôle, car j'en connais qui de leur chef se mêlent d'en faire trop pour plaire aux spectateurs les plus ineptes, ce qui est abusif, et trahit chez le sot qui s'y adonne une bien pitoyable ambition. À toi. Le farouche Pyrrhus, dont les arbres noirs et le morne dessin ressemblaient à la nuit quand il était caché dans le cheval funeste, va courir maintenant cette noirceur d'un plus affreux blason. De pied en cap, le voici rouge, horriblement souillé du sang des pères, mères, filles, fils, séchés sur lui, reculé par le feu des rues qui jette sa clarté maudite, impitoyable, sur le meurtre du roi. Exaspéré, brûlé, recouvert de la glu du sang coagulé. Pouvez-vous jouer ce soir le meurtre de Gonzague? Oui, monseigneur. Et pourriez-vous y ajouter 4 vers, de ma façon, qu'on y introduirait, n'est-ce pas? Oui, monseigneur. Tu es le bienvenu à Elseneur. Me voici seul. Quel ignoble esclave, quel valet je suis. N'est-il pas monstrueux que ce comédien, pour une simple fiction, pour l'ombre d'une douleur, puisse plier si fort son âme à son texte, que tout son visage en devienne blême, qu'il y ait de la folie dans ses gestes, des larmes dans ses yeux, que sa voix se brise, et que tout en lui se conforme au vouloir de l'idée, et tout cela pour rien, pour une cube. Mais quelle cube pour lui? Qu'est-il
lui-même, pour écu. Et pourtant, il la pleure. Que ne ferait-il pas s'il avait le motif impérieux que j'ai de souffrir, moi? Il noierait la scène de ses larmes, confondrait l'ignorant, épouvanterait l'innocent. Ce serait la stupeur de l'œil et de l'oreille. Mais moi, inerte, obtus, pleutre, je l'enterre, insoucieux de ma cause, et ne sais dire rien. Quand il s'agit d'un roi, dont la précieuse vie et tous les biens furent odieusement détruits, suis-je donc un lâche? Qui me traite d'infâme? Qui vient me casser la figure, m'enfoncer mes mensonges dans la gorge jusqu'au poumon? Car par Dieu, je le subirai! C'est à croire que j'ai le foie d'un pigeon, car sinon, j'aurais déjà gavé tous les 1000 ans du ciel des tripes de ces chiens! Quel être de sang, de stupe, dénaturé, sans remords! Oh. Me venger. Calme-toi, mon esprit. Bon. J'ai entendu dire que certains criminels furent au théâtre, si durement touchés par l'art de la pièce, qu'ils ont crié leurs méfaits sur le champ. Car le meurtre, bien que sans langue, peut parler par des bouches miraculeuses. Je vais faire jouer à ces comédiens une forme évoquant le meurtre de mon père. Et je l'observerai. Je le sonderai. S'il tressaille, je sais ce que je ferai. Cet esprit que j'ai vu est peut-être le diable qui a le pouvoir de revêtir une apparence trompeuse. Et étant donné le trouble je suis et ma mélancolie, et l'empire qu'il a sur ces sortes d'humeurs, il m'abuse afin de me perdre. Je dois fonder sur plus que je n'ai vu. Le théâtre sera le piège où je prendrai la conscience du roi. Merci humblement. Bien. Bien. J'ai de vous des souvenirs que depuis longtemps je voulais vous rendre. Recevez-les, je vous prie. Bien. Moi, je ne vous ai jamais rien donné. Si, monseigneur, et vous le savez très bien. Vous aviez des mots d'un souffle si doux que... Il est vrai, monseigneur, que vous m'avez fait croire. Vous n'auriez pas dû me croire. Je ne vous aimais pas. Je fus d'autant plus trompée. Va au couvent. Je suis moi-même honnête, ou à peu près. Et pourtant, je pourrais m'accuser de telles choses que ma mère n'aurait pas dû me concevoir. Je suis vindicatif. Je suis
Ambitieux! Je suis très orgueilleux! Des êtres de ma sorte, rompant entre ciel et terre, tombant! Ciel clément, secourez-le. Vous êtes un public sous des airs d'innocence. Tout cela m'a rendu fou. Allez, va! Dépêche-toi! Hélas, quelle âme noble voici détruite. Les manières d'un prince et d'un soldat l'épée. Et d'un savant les belles paroles. Tout cela brisé. L'amour, ces pensées ne s'y portent pas. Ce qu'il dit, bien qu'un peu décousu, n'est pas non plus de la folie. Il y a dans son âme un mystère, couvé par la mélancolie. Et ce qui en éclora, je le crains, sera quelque péril. C'est pourquoi je me suis résolu rapidement à ceci. Qu'il partira pour l'Angleterre. Sans délai! La folie à ce rang ne peut pas ne pas être surveillée. Horatio. Dès que mon cœur fut maître de mon choix, il t'a élu sans appel. Car tu étais celui ayant tout à souffrir, celui qui ne souffre pas. Que l'on montre un homme qui ne soit pas l'esclave de ses passions. Et je le garderai au plus profond de mon cœur, dans le cœur du cœur, où je te garde toi. Mais je t'en ai sans doute trop dit. Quel rôle joua-t-tu? Je jouais Jules César. Brutus le tuer. Quel brute, ce Brutus. Tué au Capitole, un veau si capital. Madame, puis-je m'étendre entre vos genoux? Non, monseigneur. Je voulais dire ma tête entre vos genoux. Oui, monseigneur. Pensez-vous que j'avais l'idée de choses vilaines? Je ne pense rien, monseigneur. Rien. C'est une belle idée à mettre entre les jambes des pucelles. Quoi, monseigneur? Rien! Vous êtes gai, monseigneur. Gai, moi. Qu'a-t-on de mieux à faire que d'être gai? Et pourtant, il n'y a pas 2 heures que mon père est mort. Mais non, cela fait 2 fois 2 mois. Oui, je suis. Moi. Monseigneur. Oui, moi aussi. Non mais qu'est-ce que cela veut dire, monseigneur? Cette pantomime dit certainement le sujet de la pièce? Est-ce le prologue? C'est un peu bref, monseigneur. Comme l'amour d'une femme. Polonius. Quoi? Effrayé par un tir à blanc? De la lumière! Qu'on nous donne de la lumière! Ah! Monseigneur, quelle est la cause de votre trouble? Je ne vous entends pas très bien. Savez-vous jouer de cette harmonica? Je ne saurais, monseigneur. Je vous en prie, Je ne saurais, croyez-moi. je vous en supplie. Je ne sais pas du tout comment on en joue, monseigneur.
C'est aussi facile de mentir. Mais je ne pourrais en tirer aucune harmonie. Je n'ai jamais eu envie d'apprendre. Voyez-vous dans quel mépris vous me tenez? Vous voudriez jouer de moi? Faire jouer la plus basse et la plus aiguë de mes notes. Mais ce petit instrument, il contient tant de musique. Vous ne savez pas le faire parler. Voyez-vous, c'est pas plus simple que ce petit harmonica. Prenez-moi pour l'instrument que vous voulez. Vous ne tirerez pas un son. Monseigneur, la reine voudrait tout de suite vous parler. Voyez-vous ce nuage là-bas? Quelle la forme d'un chameau. Ah, je croirais un chameau, c'est vrai. Ou plutôt, d'un écureuil. Il a bien le dos de l'écureuil. Ou celle de l'orque. Oui, tout à fait l'orque. Ces pitreries obligées me tueront. J'irai tout à l'heure trouver ma mère. Je vais le lui dire, monseigneur. Voici l'heure sinistre de la nuit. L'heure où les temps s'ouvrent et où l'enfer jette dehors sa peste sur le monde. Maintenant, je pourrais boire mon sang chaud et faire cet acte funeste que le jour refuserait de voir. Je le fais. D'abord, ma mère, sois cruelle, mais non dénaturée. Mes mots seuls la poignarderont. C'est en cela que mon âme sera hypocrite. Mon âme, aussi cinglante soient tes paroles, ne consens pas à les marquer du sceau des actes. Je n'aime pas ces manières. Il est dangereux de laisser libre cours à sa folie. Notre pays saurait admettre ce péril qui s'avance maintenant sur nous, d'heure en heure, sous ce front arrogant. Patricide pèse sur lui. Et je ne peux prier. Mon désir en est grand. Mais le poids de ma faute les accable. Patricide pèse sur lui. Et je ne peux prier. Hésitant, au lieu d'entreprendre, il ne fait rien. N'y a-t-il pas assez de pluie aux cieux cléments pour laver cette main maudite et la faire de neige? Je pourrais relever le front. Mon crime ne serait plus, mais quelle prière peut convenir? Pardonne-moi mon horrible meurtre. Non. Situation misérable. Conscience noire comme la mort. Ange, secourez-moi. Et vous, fibres d'acier de mon cœur, devenez les tendres nerfs de l'enfant nouveau-né. C'est maintenant. Je prie. Y a-t-il pas
pas assez de... C'est maintenant que je vais en finir. J'irai au ciel. Est-ce là me venger? Cela mérite examen. La misérable tue mon père et moi, son unique fils. J'envoie ce misérable au paradis. Ce n'est pas là me venger. Alors suis-je vengé si je le tue quand il se purifie, quand il s'est préparé pour le grand voyage? Non. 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 Réserve-toi pour un coup plus horrible. Quand il sera ivre, fou de colère, ou dans le plaisir incestueux de son lit, au jeu, ou en train de jurer. Alors oui, renversez-le, et que son âme soit aussi noire que l'enfer où il entrera. Ma mère attend. Qu'y a-t-il? Renversez-le! Hamlet, tu as gravement offensé. Et que son âme soit aussi noire. Mon père. Allons, allons, vous répondez comme un fou. Allez, vous questionnez comme une traînée. Comment? Que veux-tu dire, Hamlet? Alors, que me voulez-vous? Oubliez-vous qui je suis? Non, pas la sainte roi, vous êtes la reine du frère de votre mari. Vous êtes ma femme. Et à mon grand regret, vous êtes ma mère. Veux-tu que je t'oppose quelqu'un qui saura te parler? Non. Je n'ai tendu à vos yeux un miroir où vous pourrez plonger jusqu'au tréfonds de vous-même. Tu veux me tuer? Au secours! Au secours! Au secours! Tiens! Un rat! Un ducat qui est mort! Oh, malheur à moi! Mais qu'as-tu fait? Je le sais! Je le sais! Est-ce le roi? Quel geste de fou! Quel acte sanglant! Sanglant, ma chère mère. Presque aussi noir que de tuer un roi et d'épouser son frère. Que de tuer un roi! Oui, c'est bien ce que j'ai dit. Cessez de vous tordre les mains, que je vous tord dans le cœur. Car j'y parviendrai, s'il n'est pas dans la pratique de crime, du bronze, cuirassé contre tout émoi. Qu'ai-je fait? Que tu oses me parler avec des mots si durs? Un acte tel qui souille la pudeur de la rougeur aimable, taxe d'hypocrisie la vertu, arrache la rose du front d'un innocent amour et imprime son fer. Qu'est-ce que cet acte qui gronde dans tes mots comme l'orage? Regardez ce portrait. Regardez. Il menace. C'était votre mari! Êtes-vous aveugle pour délaisser ainsi la superbe montagne et paître dans le marais? Êtes-vous aveugle? Tendre Hamlet, tu tournes mon regard vers le fond de mon âme et j'y vois de si noires taches dont la teinte ne disparaîtra plus. Oui, tout cela pour vivre dans la sueur d'un lit graisseux et croupir en stupre. N'en dis pas plus. Comme autant de poignards, tes mots entrent dans mes oreilles. Plus rien. Un assassin! Un rustre! Le 20e du 10e de votre maître ancien! Un roi! De jeu de cartes! Plus rien. Oh, céleste gardien!
me vaut votre grâce. Hélas, il est fou. Venez-vous pour châtier votre fils paresseux, qui est esclave des circonstances et de son trouble tarde à exécuter son ordre terrible. Avenu d'un beau but, qu'aiguisait ton âme, ton dessein. Et vois, comme le désarroi accable ta mère. Entre elle et son âme en combat, reste-toi. C'est sur les êtres frêles que la pensée agit le plus fortement. Madame, qu'avez-vous? Hélas, qu'avez-vous vous-même à tenir vos yeux fixés sur le vide et à parler à l'air immatériel? Mon noble fils, sur le feu et la flamme de ta fureur, j'ai la froide patience, que vois-tu? Mais lui, regardez-le, mon père, ne me regardez pas! Ne me regardez pas! De peur que l'on regarde la terre, mon sévère projet. Mais à qui dis-tu cela? Mais tu m'as brisé le cœur en 2 morceaux. Jetez-en la plus mauvaise part. Et vivez plus pur avec l'autre. Ce gros poupon, ce Polonius, je me charge de lui. Je veux répondre de sa mort. Je pars pour l'Angleterre, ma mère. Je dois être cruel pour être juste. Ce début est dur, mais pire. Viendra. Ce conseiller le voilà bien grave, bien tranquille. Lui qui fut un stupide bavard. Alors, monsieur. Allons au cimetière. Mère, autre chose. Dites à mon oncle, ce chat, cette chauve-souris, que je ne suis pas vraiment fou. Que ma folie n'est qu'une ruse. Dites-lui cela. Dites-lui bien cela. Mère, bonne nuit. Ton tendre père, Hamlet. Ma mère, je dis bien, car père et mère, c'est mari et femme. Mari et femme, c'est même cher. Vous êtes donc ma mère? Allons. En Angleterre. Qu'est un homme s'il emploie de son temps, si tout son bien et que manger et dormir? Une bête, rien de plus. Dieu, qui nous dota de ce vaste esprit, qui voit si loin dans le passé et l'avenir, ne nous a pas donné cette raison pour qu'inactive, elle moisisse en nous. Pourtant, soit qu'un lâche scrupule, soit par oubli bestial, qui m'oblige à examiner de trop près les choses. Je ne sais pas pourquoi je suis encore à me dire, voilà ce qu'il faut faire, quand tout, motif, volonté, force et moyens me poussent à l'accomplir. Vaste comme la terre,
Des exemples m'exhortent. Désormais, que mes pensées deviennent sang, ou qu'elles retournent au néant. Cette fois salée, brûlez, messieurs, faites sorte de la cendre. Dans le ciel, ta folie sera payée cher. Chère fille, douce Ophélie, tendre sœur, est-il possible aux cieux que l'esprit d'une jeune fille soit aussi périssable que le corps d'un vieillard? Il faudra chanter en bas, quand vous me mettrez en bas. Oh, que ce refrain est à propos. C'est le perfide intendant qui a volé la vie du Ce néant vaut plus que toute pensée. Voici du romarin. Pour vous. C'est pour souvenir. Souvenez-vous, s'il vous plaît, mon amour. Et voici les pensées. C'est pour la pensée. Quel enseignement dans la folie. Le souvenir, la pensée, juste comme il le fallait. Voici des encolliers et du fenouil pour vous. Hein? Et de la rue, on dit que c'est l'herbe de grâce le dimanche. Oh, j'en garde un peu pour moi. C'est comme ça qu'il faut le porter. Ah, voici une pâquerette. Je voulais vous apporter des violettes. Mais elles ont toutes fané. Au moment où vous perdez de mort! Hein? On dit qu'il a fait une belle fin! Je suis destiné à leur être utile. Fais parvenir au roi les lettres que je lui adresse. Et viens me rejoindre aussi vite que si tu fuyais la mort. Il y a des mots à te dire à l'oreille qui te rendront muet. Et pourtant, ils sont trop légers encore pour le calibre de cette affaire. Ces braves gens vont te conduire où je suis. Au revoir. Ton ami, tu n'en doutes pas. Annette. Pour deux précises raisons. La reine, sa mère, ne vit que de le voir. Quant à moi, je ne sais si c'est là ma force ou mon malheur. Je la sens si intime à ma vie et à mon âme, je ne vis que par elle. L'autre raison qui fait que je n'ai pu rendre de compte public est la grande amitié que le peuple lui voue. Je sais que toute affection a son heure. Hamlet revient. Ce loup-garou. Nul sanctuaire pour le meurtre. Nulle barrière pour la vengeance. À qui est cette tombe? À moi, monsieur. Sûrement qu'elle est la tienne. Tu es dedans. Vous n'y êtes pas. C'est pourquoi ce n'est pas la vôtre. Et pour ma part, je n'y suis pas non plus, et cependant, c'est la mienne. Quel homme penses-tu cette fausse? Ce n'est pas un homme, monsieur. Quelle femme alors? Ce n'est pas non plus une femme. Qui va-t-on y enterrer? Une qui fut une femme. Mais due à son âme qui est morte. Depuis combien de temps es-tu fossoyeur? Exactement depuis le jour où notre feu roi Hamlet triompha de Fortinbras. Ça fait combien de temps? Vous ne le savez pas? Le premier imbécile venu nous tirer. Je l'ai bien connu. C'était un homme d'une verve prodigieuse, d'une fantaisie infinie. 1000 fois il m'a porté sur son dos. Et maintenant,
Quelle affreuse chose il est devenu. Voici la place des lèvres que j'ai baisées tant de fois. J'en ai la nausée. Où sont tes railleries maintenant? Les gambades, les explosions de rire vont s'esclaffer toute la table. Plus un sarcasme aujourd'hui. Te moquer de cette grimace. Va donc trouver madame dans sa chambre et lui dire qu'elle aura beau se mettre un pouce de phare, il faudra bien qu'elle en vienne à cette figure. Regarde, Alexandre est mort. Alexandre est enterré. Alexandre retourne à la poussière. La poussière devient la terre. De la terre, on tire la glaise. Et cette glaise que le grand Alexandre est devenu. Pourquoi ne pourrait-on pas emboucher un tonneau de bière? Est-ce là toute cérémonie? Nous avons donné à ces funérailles autant d'ampleur qu'il nous était permis. Sa mort était suspecte. Et si un ordre souverain n'avait prévalu sur l'usage, son corps aurait reposé dans la terre profane jusqu'aux trompettes du dernier jour. Au lieu de bonnes prières, des cailloux, des tessons, des éclats de silex eussent été jetés sur elle, mais on lui a donné les guirlandes des vierges. On a jeté des fleurs sur son corps et les cloches l'ont accompagné à son dernier séjour. Il n'y aura donc rien d'autre! Mais non, rien d'autre. Ce serait profaner le service des morts que de chanter un grave requiem et d'implorer pour elle un même repos que pour les âmes parties en paix. Mettez-la dans la terre. De sa belle chair immaculée que naissent les violettes. Retenez avant la terre. Que je la prenne encore dans mes bras. Et maintenant, jetez votre poussière sur le vif et la morte. Qui est-il celui-là, dont le chagrin s'exprime avec autant de force, et dont le cri conjure l'astre errant? Mais me voici moi, Hamlet, le Danois. Emporte ton main, c'est mal crié, et s'il te plaît, ôte tes doigts de ma gorge. Car bien que je ne sois ni bilieux, ni impulsif, je sens en moi quelque chose de dangereux, qu'il serait sage que tu craignes. Ôte ta main. Hamlet, Jamais, Ophélie. 40 000 frères ne sauraient pas, avec tout leur amour, atteindre au chiffre du bien. Que feras-tu pour elle? Dans le ciel, explique-moi ce que tu vas faire. Pleurer? Te battre? Je
manger un crocodile. Fais-toi enterrer vif avec elle. Je le ferai. Viens-tu ici pour pleurnicher, pour me braver en sautant dans sa tombe. Et sa folie s'est faite l'ennemi du pauvre Hamlet. Mon sentiment filial est satisfait. Sur le point de l'honneur, je suis plus réservé. Sans attendre. J'accepte votre amitié. Il ne ferait rien qui puisse lui nuire. Défions le présage. Un oiseau est prévu par la Providence. Si ce n'est pas pour ici, ce sera pour plus tard. Si ce n'est pas pour plus tard, c'est pour ici. Et si ce n'est pas pour ici, pourtant, mon heure. L'essentiel, c'est d'être prêt. Puisqu'on ne sait rien de ce que l'on quitte. Peu importe. Si on le quitte avant l'heure. Oui. Peu importe. Oh. Vos épées. Je ne serai pour vous qu'un repoussoir à l'air. Votre art dans la nuit resplendira. C'est mon inexpérience. Vous vous moquez. Je vous jure que non. Si Hamlet porte la première touche, ou la seconde, ou s'il est à égalité à la troisième, le roi boira au souffle d'Hamlet. Regarde, monsieur. Touché! Très visiblement touché. Soit. Reprenons. Un instant! On vous donne voir. Hamlet, le père n'est pas toi. Le roi boit à ta santé. Touchez, je l'avoue. Regardez-le, il est tout en sueur. Je meurs, Horatio. Vous, spectateurs silencieux de cette scène, je pourrais vous dire. Peu importe. Je meurs. Horatio, toi qui vis, justifie-moi. Et explique ma cause à ceux qui douteront. Et respire à regret dans cet acte pour nous, pour dire ce que je fus. Je meurs, Horatio. La force du poison l'emporte sur ma vie.